Banana, where's Nana? Where's Nana? Ei muh banana. Banana, banana. Nana. Ai. Ke ma wo beef kuh pork. Wait, beef. What? Nana. Ma luhngse moush. Market se inge arlac tok ke mwet Mahsrol sruhk. Fihlfihl in fahsr ohsun se mwet Mahsrol. Tuh se mwet Mahsrol kuht sun inge, kuht siyuck lah eltahl muhta inge, eltahl muhta inge yac 20 lac ma. Ai ma eltahl ma met liki kuht. Pa inge acn in tuh suk takuang lasr uh. Ke airplane in takuang inge. Uh-oh. What you trying to do? Yeah. Hey, no, no. No, hey, no. Give me that. Put it back. Give me that. Give me that. Eat. Eat. Give me that. 30 minutes? We're like 40 minutes. Yeah. Yeah. So you've been here for more than 20 years? Wow. We met some Marshallese here like a couple weeks ago. I come down here a lot, get fish. You know, there's a lot of, like, I got, this is another one right here. This is another market down the road. Yeah. I go to, on 85 North, there's like four markets. I go there all the time. Man, when we just turned from the corner and I saw you, Yahweh, I thought you were a Marshallese, or, 'cause I know you're not Mexican. And my wife, "What are you know?" I can see my people. That's why I came straight to you. I can understand a little bit. Yeah, that's the basics. We have Yep here too, in Georgia? Oh, yeah? In Cartersville? Yeah. That's what village you from, Modwe? Malalanim? Kichi. All right. Oh, yeah, I come to the store. I come to get the line. I was looking for the big, big one. Oh, okay. We gotta cook some meat tomorrow. What's that? Oh, yeah, whom? Yeah. What's the occasion? My birthday tomorrow. Your birthday? Yeah. Woo! Happy birthday. All right. We're gonna do some hum tonight. Yeah, we have a feast tomorrow after church. Yeah, we got some people from, I heard a lot of Marshallese down there. Hey, what we are? Marshallese. I think they're from the Douglasville. Yeah, Douglasville. I play softball. Only this, I don't play today 'cause I don't go. You know, we're supposed to go to Kentucky. I don't go. I want to stay overnight. My wife and kids. Yeah, we got some families and friends from Alabama. They're coming down tomorrow. Oh, a lot. Yeah. Alabama? A lot of Micronesians. I think there are a lot of, oh, Tennessee. Tennessee have a lot of Pohnpeians there. Yeah, Knoxville. Yeah. Yeah, I go up there a lot. Tuh, tipo pa inge, fahkyak na. Ye ma fahk uh. Inge, ewe na ke ma se inge. Sifilpac ma fin tili ka se inge na pa inge nahtuh. Ay, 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 ay. Kuht muhta Indonesia ne kuht ma muhlkuhnlah lah fuhkah atacn mos mahtuh. Sifilpac ma fin tili Costco inge, na kalmac pa mahtuh. Nga muh fin fahsrfahsr lah full inge raunweack, kalmac pa mahtuh. Na meac ma luo? Piac ma se. All right, kuht fah liye ohiyac kuh ke uma lah piac result kac. Tuh nga eis ma se inge. Rangrang. Ma se inge rangrang. Oruh kalmac pa mahtuh. Oh no. Tuh srihke eis ma sel Jos lah kac. Ohiyac u, ohiyac u. Ohiyac u ac.